G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ ve liꞈ hkawˇ teˇ pawˆ k'a shaˍ le. Tcuhˉ kuiˬ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ, juˇ k'ai ve yehˬ k'aw teˇ caˆ htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha htaꞈ tsuhˇ aꞈ piˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ, juˇ k'ai ve yaˇ k'aw teˇ caˆ, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ tsuhˇ aꞈ piˇ hk'a, yawˇ htaꞈ tsuhˇ aꞈ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hpehˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Awˬ pa G'uiˬsha awˉ lawˉ tehꞈ nawˬ yonˍ piˇ. Yonˍ ve hk'aw yiˇ piˇ, dawˇ haˍ tuˬ hk'a maˇ g'a hpfuhˇ htawˇ, yonˍ ve hk'aw yiˇ piˇ, awˬ leh hk'a gaˬ yonˍ ve yiˇ piˇ sheˍ. Nyi tawˍ teˇ tawˍ k'o le, ngaˬ ve awˬ to lehˬ nyiˇ teˇ chi hkawꞈ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ taˍ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ g'a kaˇ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ le. Aˬ ma te leh G'uiˬsha hkawˇ g'a kaˇ ve le k'oˆ lo k'o, awˉ lawˉ peuˇ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ chi hkawˇ le, piˇ nyaꞈ teˇ tawˇ hkawˇ teˇ chi hkawˇ, oˇ ve htaꞈ caˇ daꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ leh ve awˬ yanˇ le, G'uiˬsha awˬ bon te laˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw, aˬ ma venˇbaˆ te kaꞈ teˇ chiˉ maˇ hpehꞈ mawˬ dawˇ ve le. Chaw yaˇ chi ve oˇ hk'e ve awˬ co-e hpehꞈ pa taw le, oˇ ve htaꞈ piˇ nyaꞈ teˇ tawˇ hkawˇ teˇ chi hkawˇ chi ve htaꞈ na leh, a shaꞈ maˇ te kaꞈ hpehꞈ-oˬ lawˬ. Oˇ hk'e te na g'a ve mehˍ le. Yeˍsuˆ nawˬ nyi nehˉ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo venˇbaˆ awˬ pon hk'a peu-eˬ g'aˇ paˍ hpehꞈ-a laˬ-oˬ leh te biˇ laˇ-oˬ leh, Yeˍsuˆ te biˇ laˇ-oˬ leh yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ k'oˆ ve htaꞈ na g'a ve mehˍ le. Oˇ hk'e te na g'a laˇ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, aˬ ma venˇbaˆ te kaꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve hk'e le, yawˇ htaꞈ yonˍ k'o hk'a peu-eˬ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a-oˬ, venˇbaˆ ponˬ laˇ-oˬ. Oˇ hk'e te na g'a ve htaꞈ pa taw le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ chi hkawˇ chi ve na yuˬ leh a shaꞈ maˇ te kaꞈ g'aˇ paˍ hpehꞈ-oˬ lawˬ. Hk'e te na g'a ve awˬ to peuˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e te leh chi hk'e te na g'a leh, teˇ hkui k'o cawˇ-a, teˇ hkui k'o maˇ cawˇ-a, ngaˬ ve nyi ma suhˍ hk'aw hk'e hpehꞈ laˇ ve le. Oˇ hk'e htaˇ lehˬ G'uiˬsha ve hkawˇ maˇ kaˇ sheˍ mehˍ le. Teˇ hkui k'o hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ. Dawˇ k'ai ve chi maˇ cawˇ tehꞈ dawˇ laˇ ve, teˇ hkui k'o Yeˍsuˆ te biˇ laˇ leh yawˇ htaꞈ yonˍ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ, te tuˬ maˇ loˍ hk'e te na g'a laˇ ve mehˍ le. Hk'e te leh te tuˬ maˇ loˍ chi ve htaꞈ na g'a laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ ve awˬ to sawˉ hoˆ ve yoˬ mehˍ le. Sawˉ hoˆ ve a laˬ suh paˇ neˇ la yoˬ le. Aˬ ma naˆ tsuhˇ te kaꞈ maˇ g'a maˇ na ve htaꞈ pa taw, aˬ ma venˇbaˆ te cha leh naˍ, aˬ ma dawˇ yaꞈ leh naˍ dawˇ leh G'uiˬsha geh awˬ hkui tcuhˉ teh leh bon lawˬ ve le. Hk'e te leh G'uiˬsha geh awˬ lawˬ htaˇ, nyi ma hk'aw dawˇ g'a ve, Awˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ chi hkawˇ, piˇ nyaꞈ teˇ tawˇ hkawˇ teˇ chi hkawˇ te na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve tehꞈ nyi ma suhˍ hk'aw lo na g'a laˇ ve yoˬ mehˍ le. Oˇ hk'e te leh sawˉ hoˆ ve oˇ ve na-e ve le, naˆ tsuhˇ te leh na-e ve. Oˇ hk'e htawˇ awˬ yanˇ mawˇ chaweh gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ cawˇ ve mehˍ le. Nyi nehˉ chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a le. Piˇ nyaꞈ teˇ tawˇ hkawˇ teˇ chi hkawˇ te ve teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a. G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ cehˇ te g'a ve, laꞈ ka hk'oˆ te biˇ laˇ ve nyi nehˉ yawˇ te biˇ laˇ te tuˬ maˇ loˍ ve cehˇ na g'a ve le. Oˇ hk'e k'awꞈ na g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ te maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh na yuˬ leh te tuˬ maˇ loˍ ve hk'e le te na g'a ve le. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ chi ve tehˉ na g'a ve. Oˇ hk'e te na g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to teˇ paˉ chuˇ leh htuˇ kaˇ hpehꞈ ve le. A laˬ nyiˇ shehˆ awˇ naˍ riˍ hk'e maw ve yoˬ mehˍ le. 11 naˍ riˍ hpaˆ hk'e htaˇ k'awꞈ na la ve le. Oˇ ve htuˇ kaˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ dawˇ maˇ tawˆ laˇ ve yoˬ le. Aˬ ma dawˇ yaꞈ leh naˍ, aˬ ma te yaꞈ leh naˍ dawˇ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ hkawˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ chi hkawˇ chi ve na yuˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve chi ve htaꞈ k'awꞈ na g'a laˇ ve mehˍ le. Chi ve htaꞈ k'awꞈ na g'a ve teˇ pawˆ awˬ to chuˇ-e oˇ ve chi ve awˬ meuˇ awˬ meuˇ k'awꞈ na la ve k'awꞈ daꞈ la ve le. Awˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ law. Chi hk'e te na g'a ve awˬ yanˇ mawˬ chaweh teˇ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ na g'a le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ nehˉ te maˇ g'a mawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve a loˍ chi ve teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a ve yoˬ. Maˇ te kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve yoˬ. Chi hk'e teˇ pawˆ nyi ma suhˍ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ k'ai ve mehˍ le. Oˇ hk'e k'awꞈ na yuˬ leh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai ve nyi ma kaꞈ vawˇ va hpehꞈ ve le. Teˇ hkui na g'a na cawˇ ve a shaꞈ teꞈ cawˇ ve teˇ hkui k'o maˇ na, teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a, chi hk'e te na g'a laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ hkui tcuhˉ k'o naˬ ve a naˬ k'awꞈ hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ ve awˬ to k'o, caˬ miˬ sa maˇ miˬ iˉ suhˍ miˬ te caˇ ve awˬ to peu hpehꞈ pa taw, hkui tcuhˉ k'o naˬ ve oˇ ve chi k'ai chehˇ kaꞈ meuˆ hk'aˇ te a k'o, g'a mui te ve le, dawˇ maˇ tawˆ ve mehˍ le. Teˇ pawˆ pawˆ yawˇ hpehꞈ gaˇ htaˇ cehˉ hpehꞈ ve k'oˆ ma yehˬ k'aw juˇ chehˇ kaꞈ, hkui tcuhˉ k'o meuˆ hk'a hk'e te naˬ k'o, g'a mui te ve hk'e te leh teˇ nyi hk'e aˉ po k'o chehˇ a leh, tcuh hk'awꞈ leh te caˇ ve kaꞈ maˇ g'aw law, dawˇ maˇ tawˆ laˇ ve le, dawˇ teuꞈ laˇ ve, taˇ vaˇ awˬ caˇ peuˬ leh aˉ po k'o hk'aw zaꞈ leh awˬ lawn chi ve htaꞈ dawˇ nyi k'ai ve yoˬ le. Ngaˬ ve awˬ to kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh, hkui tcuhˉ k'o naˬ ve chi hk'aˬ hk'e te na tuˬ ve leh naˉ, oˇ hk'e te dawˇ chehˇ htaˇ, oˇ teˇ nyi leh G'uiˬsha geh awˬ k'aw lawˬ hkawˇ ve yoˬ mehˍ. Yaˇ miˇ aˬ ma yaꞈ kuiˬ cawˬ ve leh naˉ, aˬ ma te yaꞈ kuiˬ cawˬ ve leh naˉ hk'e te dawˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ nyi nehˉ chi maˇ hpehꞈ meuˍ ve miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ chi ve le, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve le. Maˇ hpehꞈ meuˍ a ve chi ve hpehꞈ la k'o, G'uiˬsha geh awˬ hkui tcuhˉ te leh G'uiˬsha geh tawˇ g'a yaw daꞈ ve law mehˍ le. Oˇ hk'e k'o, yawˇ tawˇ yaw laˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve law mehˍ. Teˇ hkui ve awˬ leh ve awˬ co-e chi ve le, G'uiˬsha hkawˇ g'a kaˇ ve k'oˆ ve chaw htaꞈ nawˬ hui taˇ na yaꞈ le. Awˬ tehˬ tehˬ g'a kaˇ ve awˬ to peu hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ to lehˬ le, yawˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ maˇ jaˇ sheˍ le. Chi teˇ hkui awˉ lawˉ peu hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ yawˇ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Oˇ teˇ nyi lehˬ awˬ to peu, G'uiˬsha ve awˬ to peu awˬ tehˬ tehˬ tawˇ yaw hkawˇ g'a kaˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ ve awˬ to k'o nyi ma suhˍ htaꞈ yaw laˇ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve le. Chaw yaˇ yaw laˇ ve lehˬ hk'a dehꞈ maˇ na k'o maˇ na cehˬ le. G'uiˬsha yaw laˇ ve lehˬ teˇ peuˬ teˇ peuˬ yaw leh hk'a dehꞈ na g'a ve yoˬ mehˍ. Oˇ teˇ nyi ve yawˇ tawˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ, piˉ nyaꞈ teˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ chi ve, Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo g'aˇ paˍ hpehꞈ-oˬ ve te biˇ laˇ-oˬ ve nawˬ yonˍ ve hk'aˇ suh lo yawˇ ve tawˇ hkawˇ na leh yawˇ geh teˇ geh juˇ htaˇ te g'a ve k'oˆ ve law mehˍ le. Nyi nehˉ te g'a ve maˇ heˆ, yawˇ te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law k'oˆ ma, chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tcuh laˇ ve yoˬ mehˍ le. Nyi nehˉ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ-a ve chaw chi ve chi ve le, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, G'uiˬsha ve bon kanˉ te-a taˇ k'oˆ le, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ ga piˇ g'a taˇ k'oˆ, yawˇ awˬ to yawˇ kaꞈ maˇ ponˬ g'a ve chaw cawˬ ve le, g'a lawˬ caˇ chehˇ ve le, oˇ hk'e ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ceh yawˇ k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ-a k'o, G'uiˬsha htaꞈ aꞈ piˇ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ-a leh a shaꞈ teꞈ-a k'o, awˬ lawn chi teˇ g'uiˬ nawˬ ve geh gaˬ laˇ htaˇ nawˬ maˇ ha lehˬ-o ve ce k'oˆ ma le. Maˇ ha lehˬ-o ve htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ-a ve chaw oˇ ve chi ve kaꞈ, yawˇ ve bon kanˉ te maˇ g'a kaꞈ tawˇ hkawˇ ve htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a k'o, yawˇ ve kanˉ te paˍ hpehꞈ ve law mehˍ le. G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo oˇ hk'e awˬ hpfuhˇ g'aꞈ ve law mehˍ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve law mehˍ le. Oˇ ve chi ve G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ aꞈ piˇ leh teˇ geh a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve law mehˍ le. Nawˬ hk'aˇ nawˬ k'o juˇ k'ai maˇ g'a te maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve chi ve kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ law k'oˆ ma. Nyi nehˉ G'uiˬsha ve caˇ liꞈ hk'aˬ hk'e ceh suhˍ k'oˆ kaꞈ yawˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ kaˇ chehˇ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi ve g'aˇ-e ve law k'oˆ ma le. G'aˇ-e k'o awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ te k'ai k'o venˇbaˆ awˬ hk'aw loꞈ-e ve le. Nyi nehˉ maˇ suhˍ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o le dawˇ yaꞈ ve kaꞈ venˇbaˆ hk'aw loꞈ-e ve le, nyi yaꞈ ve kaꞈ loꞈ-e ve. Oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ yawˇ geh lo teˇ geh juˇ htaˇ chi ve maˇ cawˇ, oˇ ve maˇ cawˇ k'oˆ leh yaw laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law tehꞈ na g'a laˇ ve law mehˍ. Hk'e k'o peuˬ aˉ htaˇ a yiˇ uiˍ jaˇ pa taw, oˇ ve tawˇ a ciˉ k'oˆ la shaˍ le hpeuꞈ maˍ laˇ ve oˇ ve chi ve chi teˇ hkui awˬ leh ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, shu htaꞈ venˇbaˆ g'aꞈ ca ve awˬ yanˇ maˇ heˆ-oˬ ce. A shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e ceh te g'a-oˬ ve hk'awꞈ kaꞈ teˇ hk'ehꞈ gaˬ-oˬ ve, yawˇ htaꞈ tawˇ yaw leh yawˇ htaꞈ lawˬ na tuˬ awˬ yanˇ gaˬ-oˬ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ yanˇ maˇ cawˬ le. Oˇ hk'e k'o yawˇ mehˆ suhˍ htaꞈ cuˇ leh nawˬ htaꞈ awˬ heˆ mawˬ tcuh laˇ tuˬ ve ceˇ. Naˍ paw htaꞈ cuˇ leh yawˇ ve hkawˇ g'a kaˇ tcuh laˇ tuˬ ve, nyi ma suhˍ htaꞈ cuˇ leh yawˇ ve hkawˇ g'a kaˇ tcuh laˇ tuˬ ve ceˇ. Nawˬ ve G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw hk'e teˇ hk'ehꞈ te g'a ve yawˇ nawˬ htaꞈ hto laˇ tuˬ ve ceˇ mehˍ le. Yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi bon hkawˇ chi ve G'uiˬsha geh awˬ tehˬ tehˬ laˬ ve mehˍ le. Ngaˬ ca dawˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ le, ca k'oˆ maˇ hpehꞈ le. Yawˇ geh lo laˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, nawˬ ve awˬ to yonˍ k'o, nawˬ kaꞈ hawˉ hk'aw lo gawˬ lehˬ hk'aw loꞈ-e leh, yawˇ ve hkawˇ maˇ kaˇ maˇ hpehˇ lawˬ na tuˬ awˬ yanˇ gaˬ-oˬ ve mehˍ le. G'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ leh, nawˬ kaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ leh, juˇ-a leh na leh yaw-a nyi le. Yeˍsuˆ ve meh hk'aw awˬ meh htaꞈ cuˇ leh g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ leh nyi ma hk'aw ce leh haꞈ shaˉ leh juˇ k'ai g'a piˇ sheˍ. A menˬ.